Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 19 Oktob. Nou demar avek bann gran tit parey labitid. Dan bilten tanto, Biro Servis Piblik in anmenn ansanm bann sekreter prensipal e sef egzekitif bann departman gouvernman e lorganizasyon paraetatik pour esey rod solisyon, adres bann defi e partaz bann fason fer efektiv. Prezidan Larepiblik ti la e ti souliny nesesite pour adres bann defayans dan servis piblik. Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers in dekrir lefe ki Konsey Linyon Eropeen in retourn Sesel lo blacklist konman regretab e pa akseptab, prenan kont lakantite reform ki pei in fer depi 2020. Le nef manm ziri dan sa ka mert kont Elliston Wadugoda-Pittiah pou donn zot desizyon pli tar tanto lo si sa akize i koupab ou non pour lanmor son madanm Rowenta ki ti arive Mont Buxton an Zen lannen pase. Touzour dan nouvel, dimoun ki pa konplet en an dan lanplwa pou ganny peye en porsyon 13yenm mwan saler pourvi i pa lo probasyon e napa aksyon disipliner kont li. Nouvo lenformasyon ki Departman Lanplwa in donnen. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Biro Servis Piblik in rankontre avek bann sekreter prensipal e sef egzekitif sorti dan diferan departman gouvernman e lorganizasyon paraetatik. Sa i avek bi partaz bann fason fer efektiv, rod solisyon e adres bann defi ki zot fer fas avek dan lorganizasyon travay. Prezidan Wavel Ramkalawan e Vis Prezidan Ahmed Afif ti osi la. Prezidan in ankouraz bann o zofisye pour fer zot mye pour ede adres bann defayans dan servis piblik. The larger the funding cap, the more difficult it's going to be. Bann o zofisye sorti dan diferan departman gouvernman e lorganizasyon paraetatik, tel ki PUC, SBC, Servis Lasante, Ledikasyon e Komers parmi lezot, in zwenn ansanm pandan en demi zournen ozordi pour vwar ansanm bann defi ki zot rankontre, partaz bann meyer fason fer e rode ki mannyer zot kapab pli byen kolabore ansanm. Se Biro Servis Piblik ki'n organiz sa rankont ki ti fer kot lasal konferans STC. Sa i trwazyenm rankont parey ki zot fer sa lannen. Konmansman lannen, zot ti koz en pe lo sistenm zestyon performans e ozordi zot in met plis lanfaz lo ki mannyer zot kapab travay ansanm ver en menm vizyon e osi pour bouz plis lo bann sistenm nimerik. I enportan pour nou, bann sef egzekitif, pour nou zwenn e pour nou diskit bann common issues e osi pour nou vwar ki mannyer nou siport kanmarad dan lenplimantasyon bann stratezi ki nou pe vin avek. E pour en pe letan nou pe servi sa Result-Based Management Framework pour nou kapab regarde ki mannyer nou kapab improve service delivery. E osi loportinite pour nou ganny feedback avek nou bann executive, bann good practices i ganny share, e osi si i annan bann challenges, ki mannyer nou adres sa bann challenges ansanm. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, e Vis Prezidan Ahmed Afif ti osi la. O konmansman sa rankont, Prezidan Ramkalawan ti demann sa bann o zofisye pour fer zot mye dan zot lorganizasyon respektif pour donn piblik en meyer servis ki posib. Let us definitely think in terms of how we communicate, but not only communicate, but how we cooperate. All agencies represented around this table have to work with each other. Organizations talk to each other. Do not be technocratic at all times. Yes, of course, there are laws that we've got to follow. But at the same time, let us use our brains. Let us use our initiative to see how we can make certain things move and how we can not bypass the laws. No, we're not about bypassing laws, because this country is a country of the rule of law, but how we can facilitate things. Nou'n apros serten sa bann zofisye pour ganny zot pwennvi lo sa rankont, me zot pa'n oule. Sekreter Deta pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Patrick Payet, in dir ki Sesel pou demande ki OECD, Lorganizasyon pour Korperasyon ek Devlopman, i fer en lot revizyon siplemanter pour Sesel lannen prosenn pour amelyor son pozisyon, apre ki Linyon Eropeen in met Sesel lo son blacklist bann pei ki pa pe korpere avek bann lalwa enternasyonal, taks enternasyonal. SS Payet i dir ki sa i an koneksyon avek en lakonpannyen ki ti anrezistre Sesel e ki ti kit pei avek tou son lenformasyon an 2018. Sa lakonpannyen an kestyon i Mossack Fonseca, ki lorizin Panameyen. SS Payet i dir i regretab ki Sesel i trouv li dan sa sitiasyon, prenan kont lakantite reform ki pei in fer depi 2020, ki'n osi ranforsi rol sirveyans Lotorite Servis Finansyel Sesel, SFA. Sekreter Deta pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Msye Patrick Payet, i dir ki se difikilte ki Sesel in rankontre pour donn lenformasyon lo en lakonpannyen ki ti anrezistre isi, ki fer ki'n ganny remete lo blacklist Linyon Eropeen. SS Payet i dir ki sa lakonpannyen ti kit Sesel depi an 2018 avek tou son dokiman. Sa lenpas o size sa lakonpannyen ti'n deza rezoud, me la in retourn ankor lo latab ki fer ki pe afekte limaz Sesel. Menm si sa rapor i rekonnet ki Sesel in fer bokou progre lo met an plas bann lezislasyon neseser e osi lo lenplimantasyon sa bann standar, Global Forum ti mentenir rating pour Sesel konman partially compliant. I regretab ki Linyon Eropeen in remet Sesel lo sa lalis apre bokou travay ki gouvernman in fer lo lankadreman lesanz lenformasyon taks. Nou demann Linyon Eropeen pour revwar son prosedir pour anmenn plis latransparans e tretman ekitab ki tou pei ganny trete parey. Linyon Eropeen, kriter 1.2 i egzize ki en zirisdiksyon i bezwen rating at least largely compliant lo standar Global Forum lo lesanz lenformasyon. Sepandan, sa bann kriter i pa aplike lo bann pei manm Linyon Eropeen. E nou'n vwar ki annan pei Linyon Eropeen ki annan menm rating parey Sesel ki pa lo sa lalis. Sa desizyon i baze lo bokou demann lenformasyon taks ki konsern en lasans ki ti anrezistre Sesel avan 2018. Sa lakonpannyen an kestyon i Mossack Fonseca ki enplike dan lalwa ki egziste depi 1977 e ki lorizin Panameyen. I sa menm lakonpannyen ki ti enplike dan skandal Panama Papers an 2016. Menm si nou'n sey nou mye pour nou kontakte sa bann direkter ki overseas, i annan ki'n, nou pa ti pe ganny okenn korespondan avek zot. E sa i pa zis Sesel, i bann lezot pei osi ki ti dan menm ka parey nou. Zot osi zot in sey rod lenformasyon letan zot ti pe ganny demande par bann pei, zot osi zot pa'n gannyen. So, letan sa in arive, ou ti vwar ki letan rapor Sesel ti ganny evalye an 2020, nou ti ganny penalize lo la. Dapre resers ki nou'n fer lo sa lakonpannyen, depi an Zen sa lannen son bann fondater pe ganny zize dan en ka an Panama City. Letan Global Forum ti fer sa evalyasyon an 2020, sa menm lazans ti menm konsern ki ti ede pour fer Sesel ganny en rating partially compliant an 2020. Alors, i sa konsern ki nou demontre avek Global Forum, ki nou pe ganny penalize de fwa lo menm sirkonstans, menm si nou'n fer nou mye pour ganny sa bann lenformasyon. Nou'n demontre avek Global Forum ki ozordi dan mazorite ka, nou'n kapab donn lenformasyon. Alors, Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers i denons sa desizyon Linyon Eropeen pour azout Sesel lo sa lalis. I regretab ki Linyon Eropeen in servi en defayans ki'n arive depi 2018 pour kontinyen penaliz Sesel, menm si nou'n met an plas tou bann lankadreman neseser pour fer sir ki nou an konformite avek standar lo latransparans e lesanz lenformasyon lo taks. Nou rekonnet ki annan sirkonstans ki Linyon Eropeen in fer bann eksepsyon lo serten pei an servan son bann kriter. Letan nou regard li ki lenpak ki annan sa i annan pour Sesel, premyerman se repitasyon. Mon krwar sa letan i sorti, ou vwar ki i annan konsern lo persepsyon ki Sesel pe angaz li avek bann move pratik. Me selman i pa le ka ozordi. E se, nou ti pe ekspekte osi EU pour nou rekonnet en pe dan zot press release ki at least i annan progre ki Sesel in fer. Dezyenmman, letan nou regarde se lo kote en pe konsekans lo lekonomi, akoz nou vwar ki kapab annan lenpak lo foreign direct investment. E sa i bann lenvestisman kekfwa ki kapab sorti from EU ouswa bann lezot lakonpannyen ki anvi vin fer zot lenvestisman isi Sesel. Letan sa ti arive an 2020, ki nou ti vwar ki tou bann tranzaksyon ki ti sorti Sesel, ti annan bokou bann analiz en pe pli profon. An sa ki konsern klasman Sesel dapre Fitch Ratings, i reste touzour BB minus, ki en pozisyon stab depi an Avril sa lannen. Se pli tar tanto ki le nef manm ziri dan sa ka mert kont Elliston Wadugodapitiya pou donn zot desizyon lo si sa akize i koupab ou non. Nou zournalis Julio Moustache i laba kot lakour e nou zwenn li pour nou konn en pti pe lo sa ki pe arive. Nou isi Lakour Siprem, zisteman, deryer lakour nimero 4, kot sa ka kont Elliston Wadugodapitiya pe ganny ekoute. Elliston in ganny sarze pour mert son fanm Romenta Wadugodapitiya le 21 Zen 2022. La, ozordi, i dernyen zour, e se Ziz Brasel Adeline ki pe prezid sa ka, ki'n fer son ladres final. En ladres anviron 80 e kek paz, ki la i pe enstri bann manm ziri lo ki mannyer pour enterpret lalwa, lo ki mannyer pour enterpret bann levidans ki'n ganny soumet an kour. Zisteman, prosekisyon in anmenn en ventenn temwen avek en swasantenn legzibit pour zisteman sey prouv son ka. Ler i ti ganny demande lo si i pou egzers son drwa pour koze ou si pa pou koze, akize dan sa ka, Elliston Wadugodapitiya, ti finalman dir ki pa pou koze e osi anmenn okenn temwen. I bon note la ki akize dan okenn ka mert, okenn ka kriminel an kour, pa bezwen defann son lekor pour prouve pour dir i inosan, me se prosekisyon ki bezwen prouve pour dir zot koupab. Apre ki sa ladres Ziz Brasel Adeline i fini la, i pou donn letan pour le nef manm ziri pour zot al ekout en kanmarad, diskite pour zot vin avek en verdik. Nou ekspekte ki la zot pran ant 2 a 3 erdtan pour zot vin avek en verdik ki apre la, Ziz dan sa ka Brasel Adeline i a pas en zizman. Mersi, Julio. Nou kontinyen avek lezot nouvel. Dimoun ki pa konplet en an dan landrwa pou ganny peye en porsyon 13yenm mwan saler pourvi i pa lo probasyon e napa aksyon disipliner kont li. Sa i enn parmi bann nouvo konponan ki annan dan lalwa an sa ki konsern peyman benefis 13yenm mwan. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Véronique Bresson, in donn detay lo sa size apre ki Lasanble Nasyonal ti aprouv en prozedlwa pour amenn lalwa lanplwa yer. Oparavan, pour 13yenm mwan lapey, parey zot konnen, ti dir fodre dimoun i dan lanplwa le 1er Zanvye, e i ankor la le 31 Desanm. Sa in sanze. Sa vedir prezan, en travayer i kapab konmans travay nenport ki letan dan lannen. I konmans Mars, i konmans Zen, provided ki ler in ariv le 31 Desanm, i pa ankor lo probasyon, i pou ganny son benefis 13yenm mwan. Me selman, sa pou ganny kalkile lo proporsyon. Sa vedir i pou ganny baze lo kantite mwan ki in fer. I pa pou ganny full parey en dimoun ki'n la depi le 1er Zanvye. I a ganny proporsyon son bann mwan ki in benefisye. So sa i en sanzman ki'n ganny fer. Dezyenmman, sanzman ki'n ganny fer, en dimoun ki ganny par lao 45 450 roupi, i pa eligible pour li ganny en 13yenm mwan lapey. I pa eligible pour ganny benefis. Me selman si son anplwayer volonterman i deside peye. Me selman sa i aplikab selman pour Seselwa. Si anplwayer volonterman li deside i anvi pey son travayer sa 13yenm mwan lapey, taks, i pa pou bezwen pey taks pour sa bout ki tonm par anba 45 450. Taks pou aplikab pour sa bout ki par lao 45 450. anplwayer i annan sa responsabilite pour li dir son travayer kwa ki'n dedwir lo son benefis. E pour nou'n vwar pour dir sa pa ti tro kler, menm ler ti annan grievance ki ti vin devan nou, akoz lenformasyon pa ti ase. I pa zis bezwen dir mon'n dedwir sa, me selman i bezwen donn son details, kisisa ki'n dedwir lo 13enm mwan lapey sa travayer. Pour sa travayer kapab vwar e apresye pour li menm, demann kestyon, apre si li i vwar pour dir sa i pa'n fer just, it was not just and fair, li kapab pran son desizyon ki pou fer avek, si pou konteste through sa, parey mon dir, sa grievance procedure. E nou pran plis detay lo peyman 13enm mwan saler dan News Extra ki pou pase 9er lo SBC 2. Nou kontinyen avek nouvel. Pour donn sipor dimoun ki pe viv avek kanser, bann ki'n sirmont sa maladi, e pour rann omaz bann ki'n perdi zot lavi akoz kanser, klib Soroptimist in fer en lamars lo Lans, en aktivite ki zot fer toulezan. Malgre lapli, zot ti fer sa lamars tar apremidi yer lo Lans Beau Vallon. En gran group dimoun ti'n reponn lapel pour sa lamars solidarite pour montre zot sipor anver dimoun ki pe viv avek kanser tete. Sa lamars ti konmans obor lotel Coral Strand e partisipan in mars toudilon Lans Beau Vallon. Se klib Soroptimist ki organiz sa aktivite toulezan. Mon war nou tou, nou pe vin ansanm pour siport, akoz nou, nou pe fer sa plito pour siport bann dimoun, akoz nou tou nou'n ganny afekte par kanser, pa nou ki'n ganny sa maladi, be selman i annan en manm nou fanmir, i annan en dalon oubyen en koleg ki'n soufer avek sa maladi. So, nou pe fer sa plito pour siport sa bann dimoun, pour nou mazin bann dimoun ki pe ganny trete avek kanser, apre nou mazin bann dimoun ki nou'n perdi kanser, apre bann dimoun ki ankor la, bann survivors of cancer. Nou pe fer, par egzanp, la i annan en ti labouzi ki ou kapab alimen, ou fer en ti lapriyer pour en dimoun, oubyen ou reflesir lo en dimoun ki petet pe ganny trete pour kanser. Sa bann levennman ki nou fer. Apre i annan bann ti boutey delo, i annan bann ti cupcake, i annan bann triko ki nou pe vann, ki ou zis ou met en ti larzan, bann triko nou pe vann pour 50 roupi selman, parey bann cupcake oubyen delo, zis ou met en ti larzan, prezan sa i al dan en fon pour bann proze ki nou pou annan atraver kanser. Tou le lannen nou fer bann diskisyon avek Ministry of Health, apre Cancer Concern, nou sey apros zot pour demann zot si zot annan okenn proze ki petet zot krwar ki nou sipoze pe assist towards. Le 27 Oktob, nou pe fer sa ki nou apel en Pink Link, kot nou tou nou pou rasanble ansanm, pou annan Plaisance Primary Boys Choir ki pou fer en ti performance pour nou, e nou tou nou pou link pour an solidarite pour kanser. Apre, le 28 Oktob, dan bomaten, nou pou dan diferan landrwa, Victoria, Eden Island, Providence, sorry, kot nou pou vann bann riban, kot bann dimoun i zis donn en ti donasyon atraver kanser. Sa bann aktivite ki nou annan pour sa mwan. E bann ki'n vini dir ki i enportan pour sansibiliz dimoun lo kanser, sirtou kanser tete. Mon'n vin partisipe pour mon donn sipor bann dimoun ki'n ganny afekte by breast cancer. And osi, mon ti a kontan konn en pe plis about it to get more awareness of the breast cancer. I enportan pour nou spread awareness pour dimoun konnen ki i egziste and pour nou konnen how to deal with it and pour nou kapab annan fason geri li pli vitman. Nou pe partisipe pour reprezant nou landrwa travay e osi nou montre ki nou konsernen, konsernan kanser. Mwan, i enteresan e osi brings awareness to, especially to breast cancer. Nou konnen en bon pe kanser, me selman breast cancer is very common in Seychelles. So, sa lamars i en solidarite pour bann ki'n passed away, osi pour mon bann zanmi ki'n perdi enn zot manm fanmir, sirtou enn mon very close friend, Miss Jeannette, ki konnen the grieving process is still, it's still a long process and it's still hard. So, ozordi, mor pour nou ansanm, pour dir zot, nou la pour zot, nou la pour siport zot. Sesel in ganny de pri kot seremoni World Travel Awards Africa and Indian Ocean Gala ki'n fer le 15 ek le 16 sa mwan Dubai. Premyerman, Sesel in ganny rekonnet konman Indian Ocean's Leading Honeymoon Destination, premye konman destinasyon dan Losean Endyen pour bann koup ki vin fer zot lin de myel. e dezyenm konman Indian Ocean's leading cruise destination, premye konman destinasyon pour bann bato krwazyer. Sesel in osi ranport de lezot tit, toulede par Air Seychelles, Indian Ocean's Leading Airline Economy Class 2023 e Indian Ocean's Leading Airline Brand 2023. E nou'n ariv alafen bilten. Pa oubliye ki nou pou annan plis detay lo peyman 13yenm mwan saler dan News Extra ki pou pase 9er lo SBC 2, tandis ki lo SBC 1 pou annan nouvel spor, donk en pti moman avek Vitana. Bonn kontinyasyon pour swiv bann larestan progranm lo SBC e bonswar.